Morigere kobwatekana amang'ana arengete siasa, maega y'okomochora oyore omo ase ogochia koba omokonyi bw'omogavana bw'ekaunti ya Kisii Elijah Abebo, nigo bono gati y'abwatani barigetie ekero gi'ekebeso konyara gokwana eng'ana eyio. Inyora bono Obebo nigo bono achorire korwa ase ensemo eria ya Nyaribari, ekero ekero keria gati y'abarai abwo bono bare abanyankongo ase amang'ana arengete siasa korwa ase ensemo ya Nyaribari baiteranire eng'ana eyio. Aa nase omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati abete gakomochora Elijah Obebo Ngochia koba buna omokonyi oye ng'a naboigo arache kobekwa ase egazeti. Nonya nabo nigo chingaki echio, koreng'ana na Joel Onsari Gesuka, oyio boigo ore korigi nere osomererete ekerogo ekiamate ase ensemo eye nigo aitaberanire egetambo ekerogo ki'omogabana na gotebia buna chinchera chinga ande ake nabo chiarigereretwe goika Elijah Obebo konyara gochorwa na koira ribaga erio. Inche inche Onsari Gesuka korwa Nyaribari Masaba Nyamasibi. Ekerengererio ki'obodeputy governor ayio namang'ana that is water under the bridge. Egekogera obochori nomination ya omodeputy governor omonto bweka orenge ne chinguru oboretigwe ne senate anominate omokonyi oye na omogavana and with his wisdom nanyorete amarieta amange amange with his wisdom also akarigereria ng'a ase abanto aba abange abange anyorire goetera ase obosemia boria are konyora goetera ase obong'aini bwaye. He nominated one of us koba omo deputy governor and igo nyegenete ng'a egento kere important for us now is to move forward ing'a nomination eria yakoretwe oyominto Elijah Obebo akaba nominated gose akaba appointed erieta erio rigatomwa gochia ase assembly Naende ekero riatomwa, rigatomwa ng'a abanto baririgererie, ecounty assembly ya Kisii eririgererie, erore ng'a ng'aki eranyare korieta erieta erio, goetera ase nonye in public participation, goetera ase richiko, oyominto ericha abe appointed formally. Abe abe sworn in, that is what we are waiting. So in this case ase eng'encho ekero kiarenge Nyaribari eke iga oyominto Doctor Robert Mbunda atiga nse because tingoteba ng'a nonde omoura, nere bweka ogetigete nse. Ekero agetiga nse, ekero oyomo oito korwa Nyaribari achorerwe, we should be able to accept, appreciate and move on because oyo nere ochorwa nabwate Qualities chia leadership buna onde bwensi is among the equals ase abanto baria bare kogania ekerogo eke.